niyo mpamvu ngutambira nivuye inyuma, niyo mpamvu ngutambira nivuye inyuma. Aho Imana, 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 Imana. Yego aho ya amen. Yego amen. ntabwo twatangiye kurindira ku gihugu, twatangiye ku ngoma, dutangirira ku mukino, numara kunyura Amen. Imana ntabwo nareka kwirinda, ntuze kwivuga neza. Amen. Ulinganishe mwili minsi haikivugana nanjye kandi ibyo yavuze irimo kugenda ibikora. Amen. Amen. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amen.
Ya. Amina haleluya. Ya. Amina haleluya. Ya. Amina haleluya. Ya. Haleluya bakore. Amina. Haleluya. Haleluya. Imana idutiza umurindi. Kuko Imana yagize umurindi. Nanjye urugo rw'Imana. Umva. Nanjye igiterane kiri gutegurwa. Yitita kurya abana b'abantu. Amen. Haleluya. Itariko iperereza itarashyizweho n'amatora. Amina. Yivuganye nanjye. Ni ukuri kw'Imana, Imana izakubaka itora. Ni ukuri kw'Imana. Umuriro. Ayayaya. Haleluya. Niba bivuga abantu babona bidashoboka. Babona bidashoboka. Na Elisa bamurebeye mu isura baravuga ngo shebuja aramukurwaho. Ariko arababwira ati mbere y'izina muceceke. Ntibamenye uko ari buve hakurya. Ariko iyi yavuganye nanjye izakubaka itora. Ikindi kigeretse kuri ibyo ngibyo, Imana yaguha impano y'ubuhanuzi kuri wowe. Ni ukuri kw'Imana. Ikindi kigeretse kuri ibyo, Imana iguhaye kuvuga indimi ndetse nyinshi. Ni ukuri kw'Imana. Kandi ikindi kigeretse kuri ibyo, Imana yagutangaje n'akandi zo mu muryango. Ayiwe. Aho.